Esaki ta un mensahe di Stinapa. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi y bon bini na Mi Deporte 94.7. Awe atrobe otro transmision yena kan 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 di informacion deportivo tanto local cu internacional. Awe sigur sigur nos ta bay duna bo diferente resultadonan di diferente deportenan cu tabata tin durante di weekend pasa. Nos tin cu bisa cu awe tin hopi informacion tambe nos ta bay tin un invitado cu lo bay yama nos directamente fey Merca pasobra eynan nan tin tambe e parti di e parti di racing team pero di e autonan como ta bisa autonan chikito ney no esunnan mini mini ney pero esunnan cu ta core mesun duro cu auto grandi. Sí, nos tin Eitriel Nicolaas cu lo bay yama nos, esey ta aki ratu. Pero laga nos cuminsa mesora ranca sali cu e parti deportivo. Nos ta bay pasa mesora asina aki riba e resultadonan di e weganan di futbol di 50 plus. Un torneo completo completo. Nos a bisa, nos a cuminsa mesora cu e comunicado. E komunikado ku ta hiba pa nos ta bisa, Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ke partisipá ku e segundo ronda di e kampionato 50 Plus a sigui djasabra 2 di mart 2024 na vèlt di Elion Flores. Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ke gradisí tur ekipo pa nan presensia na ora i tur e weganan a kana bon segun skema. Adhuntu, Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ta manda e tabla di posishon pa loke ta e posishon di kada ekipo despues di e di dos fecha di kampionato. Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ke pidi koperashon di kada ekipo pa keda kòrda pasa riba lista di hungadornan i riba e reglanan ku ta pa ku e kampionato. Djasabra awor, nuebe di mart 2024, Futbòl 50 Plus lo sigui na vèlt di ATC. Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ta pidi pa tur ekipo ta na ora pa nan partido. I nos ta warda e bon amantenan di futbòl tambe bin apoyá i disfrutá di kada partido. Saludos Deportivo Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus. Nos ta bai pasa mesora riba e resultadonan asin'aki i despues e tabla di posishon di lokual ta pasa di lokual ta toka Futbòl 50 Plus. Nos tin ku bisa tabata ta e promé partido djasabra último ku a bai entre ekipo di Tera Blanku i Rincon Vets. E ekipo e partido aki ku a kaba ku un skor di unu unu na un empate. Golnan marká pa Signaldo Rafaela i Lindomar Lindomar Winklar. E di dos partido a bai entre e ekipo di Rincon di SV La Fama i Vets United. Akinan ta ekipo di La Fama ku ta sali di porta grandi ku un yanche parti akinan di 3-0. Jamie Frans, Chofi Yanga i Manuel Barandiga esaki ta e markador di golnan pa ekipo di La Fama. Despues ta tin e partido cu a bay entre Arriba Peru versus Hobon. Akinan ta ekipo di Hobon cu ta sali di porta grandi y ta gana ekipo di Arriba Peru cu score di 4-1. Un gol a marca pa Hugo. Esei ta di e parti di Ariba Peru i di Hobon tabata ta Rutsel Sintjago, Robert Frans, Roy Burleson i Aaron Martes. E ultimo partido a bai entre ekipo di Deportivo i FC Champs. Akinan ta Champs ku a sa di gana ku e skor minimo di 2-1 ku un gol di diferensha. Gol marká pa Deportivo tabata ta di Elton Augusta i pa Champs. tabata ta di Jason Pòpò Pourier. Nos ta bai mesora p'e tabla di posishon. Nos ta, no, laga nos bai p'e máksimo goleadornan. Máksimo goleadornan ta kinan nos tin Jair Bernabela di Champs ku dos gol, Hernando Gosales di Champs ku dos gol, Windomar Winklaar di Rincon Vets ku dos gol, Jason Pòpò Pourier di Champs ku dos gol, Elton Augusta di Deportivo ku dos gol. Nos ta bai ku e tabla di posishon. Tabla di posishon nos tin ekipo di Champs pará na promé lugá den tòp ku dos wega hungá, dos wega ganá ku seis punto. Bou di Champs nos tin ekipo di Tera Blanku ku dos wega hungá, un wega ganá, un wega empatá na kuater punto. Na di tres lugá nos tin ekipo di Rincon Vets, dos wega hungá, Un wega ganá i un wega empatá, tambe ku kuater punto. Nos ta sigui pa ekipo di Hobon ku tin un wega ganá, un wega pèrdí i pará na tres punto. Su tras ta sigui ekipo di Deportivo, tambe ku un wega ganá, un wega pèrdí i ku tres punto. Tambe ta sigui mesora tambe ekipo di La Fama. La Fama, dos wega hungá, Un wega ganá, un wega pèrdí i tambe ku tres punto. Akinan ta e golnan. Akinan bo ta mira eigenlijk ora bo ta wak e diferensha di gol e ta kasi igual kimen. Nan ta esaki nan ta kompartí ku otro pero tur ta pará na un un punto kimen. Tantu Hobon ta plus ein, Deportivo ta plus ein i La Fama ta plus ein pero tur tres tambe ku tres punto. Nos ta sigui pa e ekipo di Vets United. Vets United penultimo, e ta dos wega hunga, dos wega perdi, e doelsaldo ta min seis. E asina ki ta para na penultimo luga y e ultimo luga ta pa Ariba Peru, dos wega hunga, dos wega perdi Ku un saldo mini den men di min ocho ariba Peru ta okupá e último lugá. Nos ta sigui mesora tambe pa mas futbòl. Nos ta bai pa futbòl hubenil. Esei tambe nos tin e resultadonan ku a sali den wikènt ei. Nos ta bai pone nan mesora riba scorebord. Akinan bo ta mira den e kategoria di Ujesun A ku B ta tin weganan a wòrdu hungá. Den e den e kategoria Ujesun B bo tin e ekipo di Titans B ta gana di e ekipo di ATC B ku minimo skor di 3-2. Nos ta pasa den e kategoria Ujesun nos ta keda den B nos ta bisa no A akinan bo ta mira Young Boys. Ta pèrdè for di ekipo di Vitesse. Vitesse ta gana e ekipo di Young Boys ku e skor mínimo di un pa nada den kategoria U-diesun A. Nos ta bai pa e siguiente kategoria ku ta U-diesun B. Akinan e ekipo di Real Rincon ta gana di por i ta sali di porta grandi for di e ekipo di Titan C i ta gana Titan C ku skor di nuebe pa dos. Nos ta sigui mesora den kategoria di Ujesun A. Akinan Titans a enfrentá ekiponan di ekipo di Rincon di Red Stars. E wega keda no empate, esaki e ekiponan ke hasi ruman ku otro i kompartí punto. Nos ta bai den kategoria di Ujesun A. Ekipo di ATC ta enfrentá ekipo di Juventus. Oye Ibi bo ta ei? Muchanan di Tera Kòrá a sali di porta grandi riba ekipo di bo bròder Alipio Gulo Juventus, ganando di skor ganando ku skor di kuater pa sero den kategoria Ujes un A. Nos ta sigui ku e kategoria di Ujes tres A ku B. Nos ta sigui Ujes tres A, djabièrnè tin e partido entre Titans ku ekipo di ATC. E ekipo di Titans a sali ku for di porta grandi ganando for di ekipo di ATC ku skor di 6-0. E otro partido ku a wòrdu hungá djabièrnè anochi tabata ta ekipo di Red Stars ku a enfrentá e ekipo di Juventus. Akinan Red Stars a sa di gana for di e ekipo di Juventus ku skor di 2-0 den kategoria di U-13 A. Nos ta sigui mesora tambe den e kategoria di U-13 B. Esakinan wòrdu hungá ayera tardi. Esakinan ta tin den e kategoria di U-13 B, bo ta tin Titans B versus ATC B. I akinan Titans B ta gana ku skor bastante alto akinan di shete pa sero for di ekipo di ATC B. Nos ta sigui mesora tambe den otro kategoria di U13 B ta tin ekipo di Titans ta enfrenta ekipo di Titans C ta entrega ta enfrenta ekipo di Vitesse B i Vitesse B ta sali fo'i porta grandi ku skor di dos pa sero ganando ekipo di Titans C. Nos ta sigui mesora pa e kategoria ora e maskulino di U15. Esakinan a wòrdu nga djasabra mainta den un bon partido. Flamingo mi ta sa kòrda ganando tres pa unu. ATC a sa di bin bèk i empatá e partido. Pa asina ki den kategoria di U15 A ekipo di ATC i Flamingo a hasi kos di ruman i kompartí punto. Wega ta terminá tres pa tres. Nos ta sigui pa e kategoria di U15 A ta kaminan kaminda Titans ta enfrentá ekipo di Red Stars. Akinan Titans a sali ku for di porta grandi ganando ekipo di Red Stars ku skor di ocho pa dos. Nos ta sigui tambe den un kategoria ku ta birando sumamente popular, e dames futbòl. Akinan den kategoria U dieseis. Ayera tardi tabata tin e partido entre ATC i e ekipo di Real Rincon. Nos tin ku bisa ku Real Rincon ta kuminsá lanta kabes aki pero a kai nèt kòrtiku kontra e ekipo di ATC. ATC ganando ku e skor mínimo di tres pa dos ku un gol diferensia. Esaki ta e partinan di futbòl hubenil. Nos ta pasa p'e mas informashonnan asina aki ku nos a risibí. Laga nos bai wak. Nos tin resultadonan di weganan di Interinsular ku a tuma lugá aya na Aruba. Nos ta bai mesora ke nos ta bai promé den e parti di trèfbal. Kolegio Cristo Bon Wardador a hunga un final, mi ta skibi na hulandes ke mi ta tradusí segun e kos ta bai, ta a hunga un final kontra Fatima College di Kòrsou pa di tres ku di kuater lugá. Boneiru a gana e promé sèt Pero despues nan ta pèrdè e di dos e di tres sèt i ta sali na di kuater lugá. Kolegio Cristo Bon Wardador a bringa pa kada sèt i a duna i a demostrá di tin hopi energia i disiplina pa ku e deporte. Anto pa ku esei tambe Boneiru i tambe Kolegio Cristo Bon Wardador ta bai ku e premio di e tim mas disipliná den e weganan di kompetitsi di e Interinsular Trèfbal. Nos ta pasa pa dam. Akinan Boneiru a sa di duna bon representashon pa e weganan di dam di kategorianan di mucha muhé nan se 2011, 2012. Camila Gonzalez a kaba na di dos lugá i Joemi Herrera Delgado a sali na di tres lugá den e kategoria. Tambe e mucha hòmbernan a sa di presta bon den e kategoria aki di 2011 i 2012. Siyong Frans a sali di dos lugá i Silong Feng na di tres lugá. I den e paisnan interinsular interinsular akinan di ABC ku a partisipá, e ranking na puntonan a pone ku Aruba a sali na di dos lugá, Boneiru a bai ku e premio di di dos lugá, no, Aruba a sali na promé lugá, Boneiru a sa bai ku e premio di dos lugá i Kòrsou a sali na di tres lugá. Nos ta sigui ku e parti di schaken. Akinan Minelli Wu a sali na promé lugá den e kategoria di damas di Nanse 2013, 2014 i Amaris Jochopawiro a sali na di tres lugá den e kategoria di 2000 nanse 2011, 2012. Den e kategoria di hende hòmbernan nanse 2013, 2014 Daniel Fernandez Ojeda a sa di plat su mes na sali sali na di tres lugá. I entre e paisnan ku a partisipá ABC, Boneiru a sa di sali na di tres lugá. Den schaken si e pais kampion a sali na promé lugá, Kòrsou. Di dos lugá Aruba i di tres lugá Boneiru. Nos tin ku bisa ku tur e atletanan ku a partisipá a sa di disfrutá i gosa tremendamente for di e eksperensia ku nan a risibí i tambe nan ta primintí di sigui train i sigui presta pa asina ki nan lo por duna un mas miyon i i bon prestashon atrobe na e Weganan Interinsular di 2025. No, pa otro aña atrobe nan ta participa. Ke men, esaki nan tin. Nan ta bisa di dames ga cada uno cuarto esaki ta si, trefbal. Mientras tanto cu nos ta bay wardando riba Vroom Racing cu ta bay yama, a sinti falta si di resultadonan di baseball homo. Si tu hende sa con a bay cu e weganan di baseball weekend ta tin dos wega di baseball sigur sigur. Ken cu ta cu sa yama bisa mi ta con e scorenan ya sali pasobra wega ta cayente. Sigui mesora tambe bo tin e resultadonan di nos. Resultadonan di futbòl, bo tin nan? Un momento asina paso djabièrnè ta te tin wega i ayera tin wega. Si ta bon nos por saka tur e dosnan tambe pa papia un rato asina aki riba dje. I tambe nos por bai un tiki riba e resultadonan tambe di deporte internashonal i nos por pasa riba lokual ku nos tin ku bisa ku e lokual ku hendenan. Un kos sigur sigur ku ta ta. Ta ku nos bisa asina aki, un notisia ku sigur sigur hopi hende a sigui ta ta e partido ku a tuma lugá djasabra. Djasabra e ekipo di Real Madrid a enfrentá e ekipo di Valencia. Akinan e ekiponan a sa di parti punto, e wega a kaba dos pa dos, pero no ta esaki ni e resultado Ta lokual ku a kapturá mundu kompletu. Lokual ku a kapturá mundu kompletu den esaki ta ta e echo ku e rèfri ta flùit kaba wega mientrastantu ku un kruse ta den laira biniendo asin'aki riba kabes di Bellingham ku ta skor pero den un sekònde ta bisa asin'aki e rèfri ke flùit dentro di un sekònde gol a kai un labada ku ta na laira kaba. Lokual ku mi a komprondé, esku sa mas miyon por bèl mi bisa mi ku mi ta gaña si òf nò, pero lokual ku mi a komprondé ta ku e rèfrinan, e rèfri prinsipal a ke haña akshon, no ku e no tin e derecho pa keda sin flùit konforme ora e wega e tempu reglamentario ta kaba. Lokual ku e diskushon ta, N'e momento cu el a laga e bala wordo cruza, eenmaal cu e bala ta den laira biniendo, bo no por fluit e cabe na e momento ey. E ta tin cu cabe prome of despues. Anto esaki ta un punto di discusion awor aki. Anto si de berdad refereenan ta ricibi sancion, mi tin gana di sa ta con nos ta para pa akinan na Boneiru cu. Ken eigenlijk aki nan malesa ku ta FIFA ta esun ku a tuma akshon kontra e refri aki pasobra tòg ta refrinan di FIFA. Laga nos bisa tambe nos refrinan boneriano tambe ta bringa duro sin ekipa ta miembro di FIFA òf bira refrinan ofishal di FIFA pero na momento di eseinan ora tin kosnan krusial i weganan krusial ku a tuma lugá ku nos por bisa ta epa kon nos por tuma parti di esaki. Nos tin un yamada ta drenta aki. Yes, nos ta sigui mesora. Akinan nos ta bai mesora tambe p'e resultadonan ku ta tin na Hulanda. Dikon no? Nos tin un yamada? Yes, nos tin un oyente. Radio, bon tardi. Bon tardi. Kon bai? Kon bai? Si, e loke ku bo ta trese dilanti bo sa mi tambe a wak e hugada, anto manera bo ta trese dilanti mi tambe pa konosementu ku mi tin eksperensia, mi a bisa ku ora ku e bala ta hungando den un akshon, sea manera bo a bisa bo ta fluit'e, prome ku e bala den haltu bo fluit'e, Pero e ta keda e ta keda un problema ku e ta reklamá bon kos. Òf bo ta fluit despues ku e hugada a hunga, sea ku el a bira gol òf el a bai out bal òf loke kos. Sea ku e momento ku tabata ku bo bisa mei minuut òf un minuut a pasa ku ta tin èkstra riba loke ku abo ku ta tin pone stipulá, mi ta kere abo tin tur derecho pero e ta yegando e minuutnan. laga bisa reglamentario den extra tempo mi ta kere tog na mi parecer no pasobra mi ta un Real Madrid pero mi ta bisa tin algo einan ku pa ami no ta bon pero esei ta esunnan ku mas saber di e tempo nobo ku nos tin ku cambionan di regla ku cosnan mi ta kere nan ta esunnan miyon laga nos spera wak kiko pero e cos ku mi a bisa ke ta bai trece hopi polemica anto caminda mi ta wak e wega hendenan por bisti dena. Ku mi ta bisa nan pasobra ta tin un penalti kasi bisto tambe pero ku bo bisa VAR a bisa ku no no ta penalti e hasta nan ta papia di kuenti VAR Real Madrid o Real Madrid VAR ta te ta yuda nan ku tur e kos aki ta papia no anto si bo wak bon e penalti no a bini despues a bin hugada anto mi ta bisa nan e wega aki ta kaba tres dos. Pa Real Madrid mi ke mema tira un gok lo kai la resulta pero no konta nos laga nos bai wak kiko ta bin pafó di kili danki bo nene. Si, Eddy mi ta kere nos a komparti mes esaki anto mi ta kere hendenan na kas ta bisa hòmbernan ki tur dos ta nan tur dos ta Real Madrid ke men ta pasó ta Real Madrid nan ta bisa asina pero no nesesariamente pa ami ami no ta tin e oportunidat pa weka wega pasobra mi tabata ta druk bezig den weekend ei ku futbòl lokal. Pero ora bo ta mira ku diferente, laga nos bisa asina aki, prensa di diferente kaminda plus tambe FIFA ta kai envolví i ta papia over di esaki anto ku sankshon ta kai pa e rèfri, mi ta kere esei no ta lokual ku Ryan ta bisa, no ta lokual ku Eddie ta bisa, esaki ta lokual ku mundu kompleto ta papia riba dje i esaki ta lokual ku bo tin ku tene kuenta kuné. Wak, tur kaminda tin kosnan por bai robes. Laga nos para un tiki ketu tambe na nos ta na Boneiru, bo ta bula bai diesinku minüt. Baha na Kòrsou, futbòl ta pará por kompleto. Ningun divishon, ni divishon, akinan na Boneiru ta un divishon nos tin, aya tin tres divishon. Den niun di tres divishon no tin futbòl aktual. Bo ta imaginá bo ora ei ku tur, bo sa, kosnan por pasa, kambionan por bin i bo ta mira ku Na Kòrsou nan ta bezig awor ki ta bai wak kon nan ta bai kon nan ta bai hasi. Mi ta kere nan ta bezig papiando ku e final mester tuma lugá ainda entre Atlet. Sí, nos tin e yamada ku ta bin akinan fo'i Merka, esaki ta importante. Nos a para tur koketo asina aki pa skucha nan. Yes. Etriel. Bon dia, bon dia. Bon tardi nos ta akinan. Sa ke bo ta bon dia einan? Bo ta un par di ora mas promé, no? Sí, sí, korekto. Sí. Konta Adriel, konta nos un tiki di e grupo RC ku mi kiko Racing Team. Kon a bai ku bosnan? Kon a bai ku prome ku e biahe ora bosan yega? Kon boso a wòrdu risibí? I tambe despues bo por duna un tiki ampliamente riba e resultado di lokual ku bosnan ta hasiendo einan na Merka. Ya, nos a kaba lanta fe soño. Sorry, e stem un tiki groggy. Algun driver ainda ta drumi. Dus e momento tabata un tiki, ya, sorpresa akinan. Mi ta wak kon mi ta hinkele den otro. Nos a yega despues di un par di basta ora di bula. No, ora nos yega na Bakersfield nos ta wordo ricibi cu man abri, brasa, ke men letterlijk lo kico ta cu nos mester nan ta yuda nos. Aunke cu nan ta core mesun careda cu bo, nan no ta mira bo como un rival, nan ta mira bo como un amigo cu ta bin core e mesun hobby. Ok, great. Anto bra dus esei esei nos ta haña hopi great anto bra asini otro ta progresa anto bai dilanti. Nos a bini ku ocho driver kaminda nos a burla ku dies auto pa purba kompeti den diferente klas. Ban bisa den World Open Rookie nos a purba kompetí kaminda Elton Johnson, Ivan Coffey, Robbie Soliano, Shankan Frans i Justin Finis a purba saka kara di Boneiru. Kaminda Elton Johnson a sali number tres den su kategoria anto ta biniendo kas ku e trofeo. Master. Ivan Coffey a sali number kuater, tambe ta biniendo kas ku un trofeo. Robbie Soliano ta biniendo kas ku otro trofeo na lugar di number sinku. Giancarlo. Jean-Carl Frans a sali number 7 i Justin Finis a sali number 8. Einan bo ta ripará ku si bo outo daña, kibra, bo mester tin e konan on point, pero tin ora ta ya un tiki difísil. Na final bo lo tin ku bula ku mas outo. E siguiente kategoria ta e World Two Wheel Drive Open, kaminda ami mes persona a kompetí i mi a sali number tres. Kaminda mi ta biniendo kas ku e trofeo. Den World 40 Plus Buggy online nos a hasi un fout dor di e nos tabata asina emocional caba y cansa kere mi e e koki no ta un un nos ta bay diverti e koki ta bo ta 12 ora bezig pa dia ora bo yega cas ainda bo tin bay limpia drecha prepara pa siguiente dia dus bo ta un tiki ya mi ta yama e caba top sport pasobra ta tur dia nos ta drumi cuatro cinco ora so. Ok. E den World 40 Plus Buggy Editorial Nicolas Ivan Coffey cu Dwight Duncan a purba batia den e categoria aki caminda ami a sali number cuater biniendo cas cu un trofeo. Ivan Coffey a sali number seis y Dwight Duncan a sali number shete. Nos ta bay cu un otro auto mas cu ta e auto grandi pero e ta traha riba bateria so. World Electric Buggy caminda mi mes persona a competi y mi a sali na di seis lugar. E siguiente ta World Sportsman Buggy. Caminda mi mes persona Ituriel Nicolas y Jean-Carl Frans a purba saca cara di Boneiru. Mi a sali numer seis den e categoria di sportsman. Caminda door di problema cu auto Jean-Carl a sali numer 12. Anto esey ta conclui eigenlijk e trek, e caredanan cu nos tur ta tin. Ayera awe mainta mardugá nos ta kuminsá plama, hinka, limpia, buta tur kos bèk den maleta pa kuminsá bai kas awoki. Djesun ora aki nos ta check out for di kas, nos ta bai direkshon di Los Angeles, California, kaminda nos lo bai un otro hotel pa purba sosegá un tiki dibertí. Pa mañan, promé ku Jesus or di anochi, nos lo sali pa Miami. Ora nos yega Miami, esei a bira djarason kaba, probablemente tres or di atardi djarason, avion ta baha na Boneiru. Ok, na promé lugá, Edriel, ey, sumamente pero sumamente pabien. Manera bo mes ta bisa, bosan ta biniendo kas bek ku diferente premio den diferente kategoria, ku ta algu grandi souiso ora bo ta representá nos bandera ku ta e bandera di Boneiru. Ke men un bia mas pabien dis pa e pueblo di Boneiru tin un noshon, no? Bosnan ta bini di Boneiru, tin mas pais ta representá do na e na e competencia aki of ora bo yega nan bo ta competi mas bien contra diferente estadonan di Unido di United States? Nos nos ta nos ta biniendo e careda aki caminda eigenlijk na Canada so ta e orto participante di pafo. Anto obra e e ta spanta nan cu un hende ta Cu e deporte anto por pa bay asina leu eigenlijk na nan cas pa bin core un careda sin sin por pensa cu boso bula mane 10,000 kilometer pa bin core un hobby asina aki. Dus na final ta Merca, Canada anto na ya Boneiru. Etriel, tin caba eigenlijk ora mi ta mira e potret nan di e e e e e e caminda bo san di cu core bo ta mira eigenlijk di tera pero e ta tin di asfalt tambe? No, esaki ta echt puur off road. Esaki ta e off-road anto bra ku tur kos ku ta eromei pasobra akinan no ta tur ora ta seku. Ok. Pero nos no a kore asfalt akinan si. Un pregunta ora ei, mirando ku esaki ta hopi similar ora ei ku lokual ku nos tin akinan na Boneiru, bosnan tin un organisashon, laga nos bisa asina aki, ku statuto, ku tur eseinan ku lo bosnan por apliká pa pida tereno kinan? Kisas na Onima mes bo sa ei banda mes pa tene tur e kosnan ei sentral huntu, pasobra bosan tambe yega duna eigenlijk prestashon einan. Kaminda bo por bisa bosan tin un pida tereno ku bosan mes por arma, pone, krea bosan mes un trèk manera ku nan ta yama esaki na ingles, pa asina ki bosan por ta mas mihó prepará pa ku futuro? E nos a papiele Froome RC, Bonaire ta bezig pa wak un ke otro. Loke si ami mes persona a logra ta di habri un foundation, un stichting, pa eigenlijk purba di pusha pa haña un tereno. Dus RC Bonaire Raceway. Ta online caba. Dus e idea tabata cu in de bond ora nos yega bek nos tin cu sinta na mesa. Ok, no, ora ei si e esei ta importante pa pueblo sa cu eigenlijk bosan ta haciendo e pasonan corecto pa yega na bosan propio tereno caminda kisas naturalmente bo ta bisa imagina bo un pais akinan 25.000 hende Poniendo un un feror na pais kaminda tin biyones por bisa di hende, kaminda ku ta Merka, anto despues bosan tin akinan eigenlijk sin ku bosan tin eigenlijk un tereno propio pa por ehersé e e tereno na bosan mes. Si bosan logra tin bosan propio tereno no, ki diferensha bo ta kere esaki por hasi pa bosan prestashon internashonal? E e prestashon ta bai subi pasobra. Te ainda ora nos ta train, nos ta train plat so, ke men nos por kore henter e kors, pero nunka nos no por ègt kore manera mester ta, ke men drecha e tereno manera nos a haña akinan. Akinan e tereno tin un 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 komposishon ya kompleto, pasobra si mi kore na Boneiru kibra mi ta kibra den tur e piedranan. Dus akinan, akinan e ta mende bruha un diki santu, un diki klei, anto hopi fácil pa fix. Pero ya, na na Boneiru nos ta purbando si na kunuku pa wak kon a bai, pero e ta kosta sèn inderdat. Anto bra awoki e pasonan ora bo ta ku por ta awo si nos por haña yudansa di gobièrnu òf di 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 otro sponsor pa wak kon leu nos mas kon leu mas nos por pusha e deporte aki. Ok no master un bia mas dis nocion pasobra nos ta papiando akinan di autonan nos a mira varios potret e autonan ki ta basta grandi kiko ta kosta un auto asina wanneer abo mes a participa ku tres auto kiko ta kosta ongeveer un auto asina si bo ta bisa bo mi ke tin un competitivo. E eigenlijk esun ku a bin kas ku e trofeo ta ongeveer mil, mil doshen dòler. Ok. Laga nos bisa, ami, sorry ku mi ta bisa, mi no ta bai bisa ke kos aki, bo por bisa e ta karu, pero si bo ta hasi deporte di baiskel, tambe bo tin mesun prijs si bo ke kumpra un bon baiskel. Òf mas, baiskel tin chèns di sali bo mas karu mes. Korekto. E ta ok, Yori, mi ta bin bèk. Mi ta bin bek na e otro auto cu ta ta bay competi mas halto, esey ta 3000, 4000 dollar. Atrobe bo ta keda den mesun categoria cu bo ta, si ta un deporte cu bo ta stima hopi hende, esey ta locual cu bo ta gasta toch, sea ta bicycle mes of kico otro ke ta, e ta algo cu ta bin asina ey, tin motorcross, tin diferente otro cos, deportenan cu te ainda. Correcto. Por subi cabes. Ey Triel, mi no ta bay tuma mucho tempo mas pa bo sa, ey bo mes sa. Manera bo mester bisa, e un dia ku bosan tin pa disfrutá ei, disfrutá, i nos ta spera bosonan asina ki djarason, ora bosan ta yega Boneiru bèk ku tur e trofeonan, i sigur sigur pa nos tin un bunita potrèt huntu ku bosan ku tur e trofeonan i nos lo bin bèk riba esaki tambe den nos programa. Danki, danki, danki. Bon, saludos. Sí, saludos. Bon siman. Bon siman. Yes. Esaki bo ta mira tòg e e deporte di drag ora esta bezig ta kuhendo hopi tereno den tur forma. Auto chikitu bo ta mira ku na. Nan tin autonan di drift ultimo tempo ku ta full un otro auto hinká den otro atrobe for di lokual ku ta pasa. Nos tin ku bisa ku nos ta teniendo den programa e organisashonnan tambe ku ta bezig ku esaki. I awor aki nos tin tambe esun di den kaya huntu ku Juni ku tambe ta pone feror ora e ta kore eigenlijk riba un manera no nèchi. Nos no tin ku hasi propaganda pasobra e koe no ta nèchi, pero bo sa nos tin ku wak un manera, e ta mas bien pa pone énfasis ku nos tin ku wak un manera pa e deportenan por wòrdu hasi esei, tantu esun akinan di outo chikitu, esun di outo grandi, etcetera. Kimen ku ken ku ta ku tei ta ñe importante un te kos. E kos di mas importante ta ku Boneiru i su fanaticada ku ta hopi grandi den e parti di rango di deporte aki. Nos tin ku bisa esaki por bira asta un kompetensia pa lokual bo ta yama futbòl na Boneiru, e por sobresalié. Mester tin atenshon pa esaki. Pasobra mester tin atenshon pa tur deporte, pero esaki ta un si ku ta sumamente gustá bou di e eigenlijk e e islanan. Pasobra tantu na Boneiru, Aruba i Kòrsou esaki ta sumamente gustá. Ke men den parti di esei nos tin esnan di e resultadonan, bo tin nan di e futbòlnan lokal di djabièrnè. Laga nos kuminsá djabièrnè. Sí, djabièrnè tabata ta Flamingo kontra Vespo. Pa esnan ku tabata tei den stadion, tremendo wega. Ami personalmente ta ta tei e team, sí, nos tin un oyente. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Ah, mi kier hasi un pregunta no ku ta si gusta algu di seguidor ku djabièrnè. Aha. M'a mira den korant ku e selekshon di Boneiru tin ku bai enfrentá El Salvador na Merka. Anto despues, anto e ta tuma lugar dia binti awor aki. Anto dos dia despues, sorry, e mes un un e team ei tin ku bai topa Argentina. kampion di mundu, si. Aha. Berdad e cosa? Um, si. Bon bo. Ok. Yes, laat mi amplia un tiki asina riba esei. Um, den parti di esei pa contesta, mi, nos a purba we di Vos di Boneiru pa tin e, eigenlijk e staf di seleccion di Boneiru den nos studio. Um, pero uh, mi ta kere dife, cu e staf, tres diferente persona, nan no por a Pone nan agendanan huntu pa asina ki nos por ta tin nan den programa. Pero esaki ta mas bien nos tambe ta kere amplia riba esaki. E tiki informashon ku nos tin, nos sa ke wega ta bai tuma lugá dia 20, lokual ku nos por bisa e pueblo efo manera ku nos a komprondé atrobe ta informashon ku ta drenta ta ku dies hungadó di Boneiru lo bai topa dies hungadó di Hulanda. Yes, nos tin oyente. Mart, ta Marta no? Si. Ah, korekto. Marta, bo sa e wega di Flamingo kontra Vespo. Mi a haña ku Flamingo den bo promé instante el a duna un bunita futbòl. Pero despues di halftime si mi ta haña ku Flamingo mi sa ku ta rosea kaba nan Pero un tan mi ta bisa ta, bo ta bisa, bo mes a bisa tambe ku nan a brua poko. Mi ta komprendé dikon. A te kos e ta preokupá mi hopi, paso si ku den promé tempu ku nan ta duna un bon futbòl, ta un señal ku hende nan aki despues afta e nan rosea kaba. Anto obra si ku nan ku topa ku un real, nan ta haña nan den hopi problema. Masha danki, mi ta kere atende bo komentario. Si, yes, mi ta kere lokual ku Ibe trese dilanti. Ibe danki pa e yamada tambe. E oyente tambe prome danki pa e yamada. Mi ta sigui prome riba e parti di e sun di selekshon. Si, dies hungadó di Boneiru, dies hungadó di Hulanda ta bai bin. Kimen nos ta bai mira un selekshon di Boneiru renombrá den un bachi nobo. Pero mi no por duna mucho informacion riba esaki te ora cu nos tin informacion di staf y di FFB mes. Pa sigui riba e wega di djabierne, so pone atrobe, e wega di djabierne tremendo wega, mi tin cu bisa berdad, e e prome mitar ami lo bisa gewoon cincuenta cincuenta of 51 50, bo sea 49 algo asina entre Vespo cu Flamingo, paso locual cu bo tin cu bisa Chensnan clave no tabata tin dje tante pa niun di dos ekipo, bo por bisa. Y si bo ta tin cu bisa mes, oportunidadnan clave, bo bisa un tiki mas facil ta ta pa ekipo di Vespo, pero un ta turbia e mester ta facil. Esey ta locual cu Jurek el Matador Sengpal a demostra. ku su dos tiru libernan ku apesar ku nan no por por ta kisas no a drenta dieseis, krea oportunidatnan fásil, Jurek pa medio di su talento i pa medio di e lokual ku ta su tiru. Jurek pa ami te ainda na Boneiru ta un miyon lokual ku bo ta yama drop shotnan, e e e e bala ku ta bai bai baha ei, e hòmber ei tene pa un par di aña kaba, sigur sigur mi no a topa un hungadó ku ta bin te ainda. Mi a mira mi a mira Santiago tambe di Real Rincon e rechtsback tambe ta ta tira ta un par ayera. Pero pa perfeccion'é manera Jurek Saint Paul ki tin e koe perfeccioná, e gai ki ta master den e kos i pa años kaba e tin ta tira e tiro e tipo di tiro liber nei. I na dieskuater minuut i diesocho minuut el a sa di hinka gol riba e ekipo di Flamingo. Lokual ku Ibe ta bisa i awor ei ta despues di wega mi ta tin un entrevista tambe ku e kapitan Anita Klein Anita asina ki di ekipo di Flamingo kaminda e mes tambe ta bisa di su parti van nos tin ku kuminsá lanta fo'i soño den di dos mitar. Pasobra Flamingo tambe enfrentando ekipo di Real Rincon ganá di dos mitar na a bin kai chikitu. Tòg tambe bo ta bira kontra ekipo di Uruguay tambe ganá den último minüt ta kai chikitu. I akinan mi ta kere karchi kòrá tambe pa ekipo di Vespo. Vespo hungando ku dies hungadó pero ketu bai poniendo preshon riba ekipo di Flamingo i hañando oportunidatnan di gol ku nan no por a kristalisá. Ta pone tòg ku Flamingo ta gana ku e skor di dos pa sero, pero Flamingo ta alertá, mi ta kere e manera kapitan a bisa nan tin ku bai bèk, hopi muchu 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 papiamentu ta bira boroto, el a bisa nos tin ku kuma bai bèk den nos seno, bai train riba esaki i sòru pa nos ta miyon prepará pa ku kaya seis. Nos a sigui pa e otro partido ku ta ta tin ku ta ta ayera. Ayera nos a tin ekipo di Real Rincon ku a enfrentá ekipo di Uruguay. Nos tin ku bisa ku sigur sigur e promé mitar eigenlijk ful e wega bo ta bisa e ekiponan ki a batayá kabes ègt bo ta mira ku nan tur dos a bringa pa lokual ku ta e wega. Ta Real Rincon ku a sali di Porta Grande akinan tambe ku skor di 2-0. Den último Sinku, dies minuut bo ta mira ku Uruguay ta purba un dilanta fei soño, biniendo bek, kreando oportunidatnan, pero no ta logra kristalisá esaki. Lokual ku ami por bisa ta si, esaki mi ke bis'é, no ta pasobra mi ta ekipo di Uruguay, pero Uruguay hungando na e momentonan aki ku e ekipo di mas hoben riba tereno. Ke men, esaki ta un par di mucha hòmber, dieseis, diesinku asta añanan, dieseis, pero mayoria di dieseis aña, Anto bo ta mira e prestashon ku nan a bin ta duna tantu kontra ekipo di Flamingo. Mi ta kere, pa ami bis'é ta otro, pero mi ta kere mi atendé tambe di hopi boka fo'i djayera, for di e wega di Flamingo mi haña hopi app, hopi yamada. Ayera atrobe bo ta mira tambe asta den nos live comment ku hendenan ta bisa nan no ta komprondé kon Uruguay por un asina bon i tòg ta pará na e posishon ku nan ta. Mi ta kere tur kos ta un proseso. Anto ora bo ta kuminsá un proseso ku un par di mucha hóben, esei tur eskohe ku ami por bisa di Uruguay ku nos a tuma konsiente. Nos a tuma un eskoho ku e desaroyo ta na promé lugá ku e tur kos. Ke men dunando e hóbennan ki awor aki ku nan ta den nan flor pasobra tur bèki nan no tin mas. Mi tin ku bisa si bo wak e mesun gadónan aki ta un aña por ta nan tin huntu òf dos aña i despues tin di nan tin ku sali bai studia. Nos a duna e oportunidat na nan pa forma parti di un ekipo kaminda nan ta haña chèns di hunga kontra ekiponan grandi i segun a kuminsá i yega te kaminda nan ta awor aki, nan a sa di demostrá di krese futbolístikamente den un forma ku mi ta kere Boneiru por kompletu. Mi ke yama danki na tur esnan ku ta app, bo sa, komentá, pasobra pa e muchanan aki esaki ta nifiká hopi mas, pasobra kere mi kere Dios, Pa ku Boneiru esaki ta benifiká hopi, pasobra hopi di e muchanan aki, si nan sigui asina aki, tantu esnan ku ta yòn tambe di Real Rincon i di otro ekiponan, ta nan ta bai ta nos futuro selekshon di Boneiru pa mañan ku Dios ke. Ke men sigui support, sigui bai bin, esaki tabata tur pa nos programa di djawe. Nos colega Renny, un saludos. El a keda bin, pero el a keda wantá. Esei nos tabata sa caba ke ta tin chance di keda wantá awe. Ke men, danki. Esaki tabata Mi Deporte 94.7 awe ku klabá ku mas hopi informashon mes deportivo lokal i tambe internashonal. Esaki bon dia bo tin un siman awe bo koki personal akinan na Omira's Catering lo prepara bo e siguiente platonan. Esta baina para ke ta ki yu mi boka ta kuminsa kore awor mi tin ku lesa e koki ruman. Bonchi kora pa diesun sinkuenta so pasa ya na Omira's e bonchi ey nan ta bisa kuminsa bo siman no si bo ke kuminsa ki koi pa e koi keda rende ta pesey nan ta bisa e bonchi pasobra e koi e koi ta keda rende gewoon e bonchi kora. Nan tin tambe awe galiña stoba. Nan tin tambe pork chop di smoor. Amo laat mi kita baba for mi boka aki swa. Tur bo por haña seco aros, aros moro, batata fresco. Esaki ta e cos mas dushi nan no mira. E batata fresco ruman. Batata fresco of batata machica hunto cu spinazi. Bo ta haña tambe cu su berdura herebé of salada berde. Abo por kies. Tende ki yama, bestel of pasa einan na Omira's Catering. Bo mesa den hanchi einan di Flamingo TV drenta bai aden asina ki bo ta hende bo man links. Omira's ta completo! Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, Yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader Bobcat truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete 77 shete shete i tambe na selular 785 77 shete shete. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di djesun or di mainta te djesun or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monseñor Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kite ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market. Por yama Patricia na shete di e shete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel Na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosnabi. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Ay mi pueblo ban uni esaki t'e momento laga orguyo un banda huntu nos lo vense ku amor pa nos patria sigur sigur nos lo logre. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuerte sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Klap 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 bo ta klap bo man hey hey pa nos ban alcansa. Disciplina, te yabi pa drenta si porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro Anchor Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna kuater di mart. Unda nos a cuminsa fe djabièrnè nos a bisa nos a drenta den luna di mart y awe nos ta ya na dia kuater. Un feliz siman pa un di tur y corda semper e lema na comienso di siman, Bay pa bo soño, bay pa bo idealnan, bay pa bo meta. Kuater cos bo mester tin, disciplina, determinacion, Carga responsabilidad y bo ta logr'é. Kisas un ta logr'é mas lia ke otro, pero sa cu si bo pone bo mes pa logra bo meta, bo idealnan, bo ta alcans'é. Nos invitado awe ta un comerciante, ciudadano boneriano cu no solamente como comercio pero tambe a move riba terenonan social. Y nos ta contento cu el a acepta nos invitacion pasobra nos ta tende ora y for di otro angulo con nan ta mira e desaroyo social economico di nos isla. Nos ta bay den diferente tema, nos ta mara nos mes na un tema so pa asina e conversacion haya un un dimension mas general. So al fin y al cabo Boneiru ta un parti ta general, ta tur cos ta mara den otro. Mi ta papia aki di Gaby Felix, mi ta yam'é bon tardi, bon bini serka nos. Norwin Reynolds y coleganan televidente y e parti di radio oyentenan un bon atardi y danki pa invitami un bia mas den e programa hunto cu bo. Correcto, mi ta contento di berdad. Bo ta wende cu semper a sigui desaroyonan di Boneiru riba tereno politico, economico, social. Hopi di acerca cu bo opinionnan, hopi bia. propio, esei hopi importante, eens tin bia no eens ku kosnan ku ta des tuma lugá, i awe nos ta bai kombersá riba un par di tema. Loke ta aktual awoki naturalmente ta e loke ami ta yama un parti históriko ku den un tiru a drecha e situashon sosial di Boneiru. E bai paulatinamente, el a kuminsá paulatinamente pero despues Ku Komishon Todei a hasi e delasto estudio a bisa no por warda mas, mester kue e toro na su kachu, a hasi ora e minimo sosial a bira un echo, dus e gruponan ku no por traha ku mester yudansa etcetera ku ta onderstand, penshonadonan, pero Mará na dje tambe ta natural trabou mester paga. E ora e bisa tene bo no por duna onderstand tantu sèn anto esun ku ta traha ta haña ménos pasobra e ta bai keda kas. E ora ei minimum loon a subi histórikamente ku kasi kuarenta i piko por siento den un tiru. Mi tambe ta realisá, mi ta parti sindikal, mi ta realisá ku ta un oumento fuerte. Pero a bisa e tempu ei tambe No por haci un laga e otro. Na momento cu ta subi e pension, e pension y entradanan, mester percura si pa controla y maneha gastonan colectivo di nos pais cu ta awa coriente, transporte publico, cuminda, huur di cas, etcetera, etcetera. Esey ta e pakete total. Uno a subi, pero e otro no a cana pareu cune. Con bo, abo como comerciante, bosnan, den bosnan grupo ta a experiencia e cos aki? Nochi promé, na promé lugá mi kier a gradisí tantu sindikato ku stakeholdernan ku e asuntu ki a yega, kaminda ta yega na e momentonan aki. Nos tambe tabata den marcha huntu ku bosan. Korekto, si. Nos tambe a protestá. Nos tambe ta di akuerdo kemen komo negoshi. Negoshi, si. Mi ta di akuerdo ku un hende no por biba ku ocho shen dòler pa luna. Ok, e no ta bai. Un mama, un tata, dos yu, e no ta kana, e no ta bai. Dus nos tambe tabata kompletamente di akuerdo ku mester subi e kos aki. Ku su konsekuensianan. I nos tur sa unda e konsekuensianan ta. I awe mi kier a papia i mi kier a spika, splika pueblo kaminda ku e bottleneck, ku nan ta bisa e. Kaminda e konopi ta mará. Kaminda e konopi ta mará. I nos ta bai den tur direkshon, nos ta ban den e direkshon di kontrol, pero nos ta ban den e direkshon tambe e defensa pa e komersiante. Bo a komprendé? Pasobra sintá den un stul komo suidadano, hopi bia nos no sa. Kiko e komersiante ta pasa den dje. Kon e webu ku ta pone den e webu ki doló e tin. Kon e webu ta primi. E chanchan den galiña. Korekto. Si, si, si. Dus mi ta mi ta kere ku lo ta un programa fruktifero. Nos ta bai tin awe merdia. I mi ta wak mi ta spera ku tur hende lo lo por biba ku loke nos ta trese dilanti akinan i ban wak kiko nos por hasi. Pa trece solucion den e tipo di Sí, cosnan. pa fria caminda tin doló, Ya. fria doló, caminda Sí, tin herida, sí. cur'é. Correcto, sí. Nochi nos ta cuminsa cu e parti di e parti di negoshi. Tur negoshi den bida no tin por lo menos cinco aña pa e por saca su cabes for awa. Minimal. Minimal. Entonces, bo ke papiando di e inversion ke el a E hinca, inversion ke el a e por hinca pa e por saque saque bek. bek. Y cuminsa Minimo, gana, sí. minimo. Nos Ta mi tabata tin den parti di negoshi ku te hasta dies aña. Ok, bo ta break even, bo ta break even, bo ta break even. Pasobra, ok, bo tin ku gana bo klientela, bo tin ku paga bo gastunan. Kora bon, e parti di e empleado esei ta un vaste kosto. Pero e parti di e koriente ku ta subi, e awa ku ta subi, e tur e e kosnan ku ta biña serka. Hür di lugá. Hür di lugá. Nan ta, ya, anto vooral ora bo ta hür, no? E esei tambe nos ta papia riba dje un ratu. Ora ku yega e momentu ku nos tin ku bai papia riba e topikon ei, bo vaste kostennan semper ta okey. Pero esunnan ku ta subi diariamente òf gradualmente, Bo no tin control riba nan. Bo no tin control riba nan. Awor ki ta pasa? Tin negoshi cu tin nan backup financiero cu por wanta e golpi. Ok, nan nan ta tin X porciento. Mi ta kere ora nos papia negoshi nos sa cu cada negoshi mester tin e loke nan ta yama ROI, Return of Investment. Mester ta minimo 13 porciento pa aña. Hopi hende no sa. I tur loke e hinka den dje, e mester saka por lo menos dies. 13%, e mester saka. Awor, e rogi ku nos a papia dje kinanan tambe tin un un historia su tras. Pero e ta e ta un un laga nos bisa un kombersashon kompletamente apart. Sí. E ta Pero ta sientífikamente stipulá Pa pa un negoshi ta sano e mester saca 13% di su inversion. Sí, Ok. korekto. Ke men e nochi e por ta 10% di ganashi, e por ta 20% di ganashi, e por ta 30% di ganashi, bo komprende? Pero e ta e ta relatá ku e 13% ku bo tin pa aña. Ok. Dus ese esei ta uno. Uno. Dos, tin negoshi aki na Boneiru ku no tin un bon accounting. Nan no sa kiko nan ta bezig ku de. Kende nan administrashon ta malu. Nan administrashon ta malu. No ta no ta un kos un ta un tabú. No. E ta un kos e ta un realidat. Un ta tur negoshi por paga un bon accounting. Ki kiko mesora mi ke bo yuda nos kiko ta un konsekuensia si bo no tin bon administrashon? Tur kos ta bai robes. Tur kos ta bai robes. Na promé lugá, si bo no tin, bo no tin control riba bo entrada ku bo salida. Ok. Nos ta traha pa años, ora mi bisa nos pasobra mi tin komo mi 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 no partner sino mi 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 forsanan rondó di mi, mi rumannan, ok, mi konseheronan, mi ken mi tin mi accountancy, ya nos ta trahando pa añas. Bo ta paga hopi sèn na accounting, pero na final di e trayecto bo tin bentahe. Bo tin ventahe. Hopi hende no ke saca mil, mil un shen, mil dos shen, mil sinku shen dollar pa luna pa paga un hende ta tene buki. Anto ey e wega ta sita. Eynan e cos ta start. Ya? Dus, bo nos tin hopi negoshi. Wak, un accountancy No ta un hende ku ta skibi e plus ku e menan. E mester ta un hende ku ta na su turno ta konsehá bo tambe. Korekto, si ki bo Ey, baha man na overtime. Oké, bo a gana, subi, bo por subi un tiki. Bo a komprendé? Tene, bo stan benta riba esaki, bo stan benta ta bayendo bon. Riba esaki bo stan ta perdiendo. Ken ta. Pues e ta analisá henter bo negoshi. E ta analisá henter bo negoshi. Anto esaki, wak, ta loke mi ke kompartí den pueblo, ta na otro komersiantenan ku no ta hasié, bo ta. na final di e tunnel bo ta pèrdè. A lo largo bo ta sali pèrdè. Bo ta pèrdè, bo ta pèrdè, bo ta pèrdè. Awor kiko ta e problema Dòchi? E problema awor aki ta lo siguiente, bo tin un kosto, por ehèmpel hopi komersiante ta kumprando na Kòrsou. Ya, e kos ku nos a papia den pasado kaba. Tur siman ta bini 30, 40, 50 ka di bakoba. Tur hende ta kumpra bakoba separá. I un hende ta bisa tene bo esaki Ban uni forsa. Ban uni forsa. Esaki ta Boneiru, no? Ban uni forsa. Kòke nos a papia den pasado. Ban weta kon nos por hasi pa hasi un algemene verkoop. Inkoop. Inkoop i un verkoopwinkel. Ja. Pa bo por sali for di sierto gastunan. Uno. Bo gastu di transporte. E kos ei e ta kambia di unu pa otro. Bo ta papia di transporte di pafó bin paden òf riba tera? No, di pafó bin paden. Ok. Bo ta haña e transporte afor di e transporte di paden. Ok, awe awe bo tin bo tin tin sierto hende ku ta hende ta transportá kos pa nan. Korekto, si. Dus bo ta haña otro un kosto. Otro gastu, si. Un di e kosnan ku ta ku ta real Ta e parti di invoerrechter. Tur hende sa ku nan ta paga ocho, nan ta paga dies, nan ta paga binti a base di, pero. E de lei. Si. Nos no ta tene kuenta transporte mas kosto ta invoerrechter. Bo kono? Atrobe e sistema di bereken na momento ku bo no ta hasié, bo no ta hinké bon den otro, na final bo ta kumpra wan, bo ta bende wan. No komprendé. Bo komprendé? Awor kiko bo ta haña? Bo ta haña negoshi grandinan. So so papiando awor di negoshinan Mediano chikitu. mediano chikitu. Bo ta haña negoshinan grandi. Ora bo nos ta papia di negoshinan grandi, hendenan aki no ta papiando di shen mil florin di ganashi pa aña. Hendenan aki ta papiabo di un miyon, Di dos miyones. miyon. I nos tin nan na Boneiru anochi. Nos tin nan. Anto, netamente, e tipo di negoshinan ei, bo ta haña nan ta paga sinku dòler ku shete dòler ku tres dòler Pa ora. pa nan empleadonan. Korekto. Oké? Bo, e, e, e ta kompletamente. E verhouding ta kompletamente E trobe. ta kompletamente fei balans. So, esei signifiká bo ta abusando, eksplotando e trahadó. Bo ta Korekto. eksplotando e trahadó. Si bo puntra mi, Na momento cu nos a haci, a bin e cambio awor aki na di nuebe sero cinco, no? Sí, el a bira, e ta shete, el a bira nuebe sero cinco. Nuebe sero sero cinco, nuebe sero seis. Si bo puntra bo con, con grandi e tabata den mi negoshi, minimal. Minimal. Esa diferencia. Cierto hende. Bo mester a adapta. Adapta. Sobra ta cla tabata. Anto, sin Ku ta un negoshi ku ta, ku nos bisa ku ta manera mi a bisa ora ku ta gana plaka. Brutu. Ku ta brutu. E ta algu ku ta sobra algu pa mi pa aña, mi por a paga mi banko, mi por a paga mi koriente, mi por a paga tur empleado i na final di la kuenta nos a gana algu. Ok, si. Bo komprende? Bo ta bira milonario bay dje pero bo a gana algu. Bo a gana algu. E ROI pa kuminsá bo a hañ'é bèk. Korekto. E ke e rogi nos nos a yé bek. Sí, correcto. Awor, kon nos ta hasi ke negoshi chikitu nan? Hulanda a pone un insentiva, ok? E insentiva ei, kiko a pasa? Dor ku nan no por karkul'é nochi, nan ta kuminsá hisa nan preis Purá. purá pa nan no haña nan ku e sla. Pasobra ora nan haña e sla, nan tin ku sera e negoshi. I a pasa kaba, no? Ja. Tin negoshi ta serando kaba. Ok, pasobra nan tabata net riba e rand ku esaki a bin a seka pa warda te ki ora gobierno Boneiru, gobierno Hulandes ta na fin di aña pa bo bai deskontá of fin di luna kada tres pa bo deskontá ala, e negoshi no tin e forsa pa wanta uno, dos, tres, banko ta bisa tene bo no ta kumpliendo sera, hisa go bo ta sera. Hopi negoshi ta bai fayit, ta serando, anto ken nan ta? E amo chikit, e boneriano, esunnan ku nèt den momento aki a kuminsá buta nan forsa pa nan por realisá e traspaso aki. Ta koné? Awor ta bin otro tópiko, un otro punto ku pa nos ora bo ta papia di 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 hisamentu di prijs, ponementu di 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 sierto. produktonan ku laga laga mi duna bo un ehèmpel laga mi duna bo un ehèmpel den korto tempu tin sierto sierto negoshi osea nos ta bai papia di kua di den korto tempu sierto negoshi a di rem hisa prijs di serbes. Ok, mientras tanto tin prijs di serbes ku no a subi. Ora bo bai den agensia e prijs no a subi. Dus e importador no a subié? No a subié, pero aya si, no, prijs a subi, prijs a subi. Tin bèrdat prijs a subi, pero bo tin ku subié, bo tin ku subié de drástiko ei. Bo komprendé? Awor, por ehèmpel, lo mi duna otro ehèmpel, webu. 12 webu pa sinku i algu, sinku dòler i algu. Ku e e webu ei partié den 12, e sinku ei partié den 12. Sali kasi kuarenta i piko sènt. Sí. Kasi un yotin pa webu. Ban bisa un yotin pa webu. Bo tin ku subi bo bo gastu, laga nos bisa na e momentunan bo tin ku bin bisa mi ku mi tin ku subi e bolo na en bes di 75 mi tin subié na shen. Un ehempel, no? No ta, no ta es e real, pero door cu no sa con ta bereken, ami no tampoco no sa, pero mi tin hende pa hacié pa mi. Bo comprende? Ta No sa si kico ta, bo keme? Ablief? Bo keme ora no sa si kico ta? Esey Door cu no tin un hende pa calcula prijs. Calcula, manera mester ta, nos ta bisa tende bo sa kico, laga nos haci, laga nos haci asina aki pa nos no faya. Pa nos ta safe. Esey ta loke ta pasando den comunidad awoki. Ok? Tin den negoshi grandinan aki ku si bo yega bo wak e diferensha den e e preisnan awor aki nan nan mi ta duna bo un ehèmpel yògert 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 si? Si e yògert Ta kua yògert esei ta atrope? Anyhow, un yògert nos ta kumpra. E yògert nos tabata paga dos dòler sinkuenta p'e. Awor aki nan nos ta paga, awor, awor aki nos ta pagando ya di dos dòler sinkuenta yògert bira sinku dòler. Bo kono? Anto e pregunta ta bolbe bin atrobe, esei ta a base di di kiko e yògert a subi? Anto ta e úniko, seke negoshi grandinan, ta e úniko kaminda ku por tin Un cambio den henter e cos aki ta na momento cu e prijs di, pasobra nan tin e calcula, no, na momento e prijs di transport, e prijs di invoerrecht of e e locualnan cu no ta gastonan algemeen, e ora bo ta haña bo cu prijsnan ta cuminsa cambia. Pero e negoshi grandinan tin esaki calcula. Tin otro un punto, Nochi, cu den e parti di Den e parti di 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 hasi negoshi aki, bo tin ke tene kuenta ku un otro aspekto, ok? E aspekto di fia. Fia, fia den Sí, sí, e ta fia kos ku fia den bende riba kredito. Sí, ta riba kredito, esei ta unu, ok? Paso ora bo bende riba kredito, kòrda ku abo ta pèrdida bo tin. Sí, si si bo no tin e bo no tin ganashi. Si bo tin un forsa ekonómiko, Bo por want'é. Sí. Pero si bo ta un negoshi chikitu, bo pone riba kreka, anto pa kolmo wan biba no pasa paga bo fin e luna, Bo ta den. te te bo ta den. Anto e otro un fia ta drenta den bo negoshi, fia un kos di bo sin pas'é Ah, via ma ka. ma kaba di bo kaba. E otro, esei tambe ta uno. Tambe ta sosodé. Ya, tambe bo tin ku mei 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 mei. den bo pèrdida. Bo mester mei mei. Anto. Kos ku ta daña tambe. Bo bo esei bo ta sigurá p'e? Kos ku ta daña bo ta sigurá? Bo sa Tin di e tin di e e agencianan cu ta bisa bo tende bo kico ok nos nos ta duna ey no pey bo comprende pero tin tin cos cu nunca mas bo por Bo perde bo perde bo perde bo ta haya un bo por haya un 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 nota di di hygienische dienst of pa bo por weta con bo por claim e back of pa bo por baha bo gasto di impuesto un poco pero E ta minimal. Sí, pero e ta un trabou administrativo grandi tambe. E ta un trabou administrativo masha grandi. Dus, bo ta brinca tur e tempo. Ora cu nos pone tur e cosnan cu mi a caba menciona aki, nos caba pone nan hunto nochi, ta e parti, nos ta bay cay den e parti control. Prome cu yega control. Sí. Nos tin, mi tin un ehemplo, mi ke bo yuda mi den esey. Ok. Esaki ta un pochi Nutella, bo ta mira riba e screen? Correcto. Ta bende na Boneiru, nuebe dollar cu 45 cent. Bo mira e prijs? Bo mira e? Ja. Ok. Un hende manda, bo por zoom in riba esun rechts ei, esun rechts ei ta unu na man drechi, mustra cu bo dede. Ta mesun Nutella di un kompania na Kòrsou ku ta bende 7,99 bisa ocho florin. Die, nuebe dòler Boneiru, nuebe dòler 45, bisa dies dòler pa nos papia fásil, dies dòler na Boneiru, anto aya ocho florin, ku ta kuater dòler i mei. M'a puntra e kompania ku ta transportá karga fe Kòrsou, si mi kumpra 12 dje pòchinan ei den un ka, kuantu e ka ta sali? E di ku mi tres dòler di vracht. Si mi repartí e tres dòler riba e 12 ei ta sali dies plaka. Dus esun na Kòrsou ta sali omgerekend no, sali kuater dòler 25, Boneiru ke ta bai dies dòler. Bo por splika mi kiko por ta e motibu? Overhead. E hende probablemente den su negoshi tin un overhead asina haltu ku e tin ku e florin hasi e dòler. Por. Esei. No, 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 kòrda bo bisa bo, e Nutella ku bo bisa bo na Bonaire ta bendé pa dies dòler. No, ta esei mi ta splika bo, no. Bo pregunta ta di kon. Anto esun aya ta bendé, bendé ku ganashi kuater dòler. Si. Entonces si mi kumpr'é na Kòrsou tresé Boneiru, ahi mi ta paga kuater dòler 25, so bo bereken e ocho florin na dòler rato. Anto esei mi ke splika bo rato. Si, awor kon por ta ku esun na. E úniko problema ku e hende por tin. Ku esun di Boneiru? Esun di Boneiru. Ya, e úniko problema ke tin ta loke nan ta yama overhead. Di ningun motibu e kos ei no por kosta nuebe dòler. E no por bai nuebe dòler. Nochi nos ta aki den awe Oh, expliké nan pa kita pone overhead. e kos aki. Overhead ta Expliké nan. nifiká ku e hende tin 50 hende pa traha den, e tin un aircondition ku ta kome 50 mil dòler pa luna, e tin anyhow su overheadnan ta asina Su haltu. cost of doing Su business. Su cost of doing asina haltu ku no solamente e ta bai traha riba, nos ta bai riba loke loke e mester kobra eigenlijk. Sinku florin do? Kuantu florin? Shete florin. Ocho florin bende den den tienda kaba, ku tin ganashi Oké. pa dje kaba. Ocho florin na Kòrsou. Sí. Oké. Na promé lugá el a kumpr'é ocho florin na Kòrsou. E di dos lugá e tin ku transport'é na Boneiru, di kual bo bisa. Dies plaka pa bòter. Dies plaka pa bòter. Oké. Huntu kuné e tin un faktor di mas o ménos, si bo si bo negoshi, si bo tin un negoshi salú, bo tin un faktor lons bisa di tres Di tres, no tres bia no, e nos bisa factor di tres. Nos ta papiando di costo na Kòrsou, transporte, inklaring ku kos, bo ta pone 30, 35% riba dje, ainda bo no a yega. Dos i piko por shento. Korekto, korekto. Úniko kos ku por ta pone E cosa ki cambia ta paso e hende ei tin un way of doing business cu no ta cuadra. Ok, anto basá riba di punto di bista cu el a cumpr'é na Corsou trece, figura si el a haci cumpr'é direct. Fe merca. Ainda ta mas barato. Otro, otro cost of doing business. Otro problema cu ta sinta. Cuanto negoshi bosan ta pasa ta mira rekinan, reki no, grandi cu pone special. Ok, nan ta cumpra cantidadnan asina grandi nochi cu e dia e fecha ta yega, e ora ei nan ta bin trece Mas abou. Mas abou. Pero mientras tanto nan a hake, nan a duna bo na un prijs cu increibel nan por a bende. Si. Un, un, mi ta bira djas biernes riba un, un propaganda na television, lugar mi no benta nomber, so no ta idea pa da e nomber di lugar, pero e ta bisa un mueble. Awe ta special. E muebel ta costa normal, ta bon, nuebe shen nobenta i nuebe, awe mi ta bende pa cuater shen nobenta i nuebe. Sinku shen dollar menos. Ke ta cuantu sen e meneer ei lo ta gana pa e por por haci negoshi pa haci pa por haci e joke ei? Prome cu mi a cuminsa negoshi, ami, prome cu mi a cuminsa negoshi mi a cuminsa scoge den ki direccion mi ke bay. Kon mi ta bai? Kiko te bo ta bo ta puntra, bo ta buska pa bo sa kon e kosnan aki ta bai? Mi konosé un negoshante nochi antes, pa den pasado tampoko, den pas deskanse, esaki ta na Kòrsou. Ora e ta duna bo na krédito, oke? E promé pago ku bo paga. Bo paga e produkto. Bo paga e produkto. Si. Pero bo ta kontento ku esei o okay. Dies luna bo paga. Anto e ta e ta saka su masin i pas'é boi su garganta esaki ta morto. Morto. Bo komo Si. Anto despues djei nanan e ta pidi ku e shoin ta pasa paga sinku shen, dos shen, sinku shen, dos shen. Pero e ganashi e e e e kost. El a sak'é fe di prome pago. Ora el a sak'é fe prome pago. E kosnan di loke ta outo. Piesa di auto. Tur hende por tuma mi na malo si of no, pero e ta un hecho. Piesa di auto, ya, e cos ta shen, dos shen, tres shen por shento di ganashi. Si, si. Ok? Si bo stella de Meubel, mueble. Ok? Mi ta bay conta bo. Mi ta conta bo uno, pasobra mi a caba haciendo ya awor aki. Mi a yega Corsou, mi kier a cumpra un set di muebel. Mi a caba yega awor aki. Prome ku mi bin mi a e muebel. Mi a yega na e negoshi, mi di ku nan tende mi ke kumpra e muebel aki. Kiko ta mi preis? E meneer di ku mi, bo sa e preis ta tantu. Mi di kuné, kiko bo por hasi pa mi? E di ku mi, si, mi por sak'é for e vrieson. Ke mi ainda e no a paga. Nada. Nada riba invoerrechten. Mi di, great. Mi di kuné, awor kiko bo ta bai hasi pa bo yuda mi ku e preis di den. Frizone. No, e e prijs di no. E su di den pakus E su den pakus. Ke meni ya kaba. El a konta tur kos riba dje. Ya ku el a konta tur kos riba dje. Na final di dje, bo bo por imaginá kin a paga pa e meubel. Ya? Bo praktikamente bo no por imaginá. E meubel tabata na 2000, si, e meubel tabata na 2500. Florin. Florin. Ok? E mueble ei den práktika, den práktika mi a yena sinku shen dòler. Ku ocho shen florin, nuebe shen florin. Mi a paga tres shen i piko transport, mi a paga ta ta ta. Al fin al kabo e mueble a yega den mi makinana. E mueble ei, e mes e mueblenan mañan ku Dios ke bo ta buska moda di bendé na Boneiru òf kua, e mueble bo ta bendé por lo ménos mil shete shen dòler, 2000 dòler ku ta 100% ganashi. Ta ehempelnan ku mi ke mustra bo nochi ku. Esei ta e mundu di negoshi. Asina ta e mundu di negoshi. Oke, awor e ta nifiká ku si e komersiante ta liber, nos ta bibando den un demokrasia, nos ta bibando den un merkado liber, e ta pone preis, gobièrnu por pone preis p'e, pero bo a usa un palabra, kòntròl. Ta yega un momento dado ku e, la mea mei e abuso tussen haakjes, no pa negativo, ta bira asina grandi ku gobièrnu bisa tene aki, si mi a subi sèn di hendenan awor aki ku un florin, anto bo subi dos florin, sindikato ta bole bin bin pidi pa subi, dus nan ta keda kore entre otro. Salario ta subi, preis ta subi, salario ta subi, preis ta subi, a lo largo nos ta kibra e ekonomia di Boneiru. E ta korekto. Ki ora, unda gobièrnu tin ku drenta? Gobièrnu tin ku drenta na un momentu òf e awor aki, no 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 aki dos aña ni tres aña, bo tin ku bo tin ku drenta den un forma anochi, unu mi no ta kere riba e produkto básiko. Esun ku nan ku e makuta ei. Mi no ta kere den dje. Bo sa dikon anochi? Pasobra dependé kiko e hende kon e ta hañ'é, kon e ta hasi business, Ora ke yega e e produkto básiko ei, tin negoshi ku no ta gana nèt nada riba dje. Transporte ku kiko, ku kiko, ku kiko, ku kiko, e no ta gana nada riba dje. Loke di parti di gobièrnu, awor e konseho ta bin, bo mester tin un par di hende ku ta e parti di ekonomista, oke? Bo mester por studia e negoshinan. Ok, pasobra tur hende tin un papel di invoerrecht ku e ta paga na. Sí, e tin e factura. Ke men bo ta drenta, bo por wak. E factura. Komo gobièrnu bo ta wak e factura, bo ta reken om, einana bo por kuminsá yega un ratu un tiki na e kiko e kos aki a kosta e hende aki. Juist. Pero pa bo sali bai den e negoshi, pa bo bis'é tene aki e kos aki produkto básiko, e kos aki ta dos dòler bo mester bend'é, sin sa. Atrobe, kiko e galiña pasa den dje pa e pone su webu? Atrobe nos tin un kos ku no ta den balansa. Bon, pero antes, Watty Purier ku tabata ekstradó i un ekstradó ku a yama bisa antes e tabata e faktura ta bin mi ta kuminsá na e importadó, e faktura ta añe, nan ta e kosto ta, mi ta duna un ehèmpel, dos dòler, gobièrnu por stipulá preis, pero e ta bisa tene riba e produkto ku bo tin wak gana máksimo 15%. Korekto. Ok, ora ora e ta publiká, meskos ku ta hasié ku gasolin, e ta publiká, mi ta duna un ehèmpel, aros, bo tin mag e shon tin mag gana, mas si el a haña pa dos dòler kosto, tin mag gana 15 persona ku tin ku pone, e tin ku pone un dòler riba dje, ta tres dòler tin mag bende, ko mayorista. Ami ku ta detayista e kumpr'é, kumpr'é na tres. Mi kostonan ta otro for dje, so manera bo a bisa tin hür, tin awa, koriente, tin salario etcetera. Mi kostonan ta tres dòler so, nan ta tres dòler plus e kosnan ku ta bini así. Ban bisa el a bira kuater. Korekto. Ora e gobièrnu ta bisa mi. Riba e ami komo minorista o detayista, riba e kuater dòler tambe bo tin mag gana diesinku por siento máksimo. Eso. E ora ta nifiká for di dieskuater dòler mi por bende pa kuater sesenta. Nochi Si dòkter bo hasi no? Nochi kaba, nochi kaba splike presis manera ke. Pero di kuantu sosodé? Binso. No puntra mi. No puntra mi. Paso, no. No trese den programa y puntra di no puntra No puntra mi. Pasobra, no, bo sa di con anochi, pasobra mi no ta den sapato di nan. Antes, di gobierno. Antes mi ta den gasolin, tur hende sa. Si. Bo sa cu ta sinku cent Bo ta gana riba un liter di gasolin. Sa ta cuanto gasolin bo mester bende pa bo por. Pa bo e ROI cu tur e cosnan. Corecto. Pero aki ta pasa asina e ta wordo calcula. Anto un dado momento nos a bisa tende gobierno e cos aki no ta bay paso sinku cent pa nos, dies cent pa gobierno. Si, e berdad. Tanto cent, tanto cent cos e no ta bay ya. Ta yega un kaminda ku bo no por duna servisio. Bo komprendé? Bo ta kuminsá duna servisio medioke, bo ta kuminsá. Pero kiko kiko a pasa den un poko tempu despues? Ku nos a laga buta un accounting individual pa hasi e trabou aki. Pa bai sinta bek ku gobièrnu. A bin resultá ku bèrdat mester a hise nochi. Mester a hise. Boso por a mustra ku boso Nos mester a mustra. Boso a struktura di Dus a base di e kòntròl ku bo ta papia dje awor aki, loke nos ta tresiendo dilanti awor aki nanan, e kosnan aki mester tuma lugá. Esakinan ta e kosnan ku mester tuma lugá. Korekto. Bo komprende? Definitivamente mester por realisá kue un par di tres, kuater faktura, we ta tene ki e esaki ta i esaki si, esaki ta i esaki esaki, e tantu por shento e koki ta, esaki ta bira e esun básiko. Awor, bo sa kuantu por shento, kuantu por shento mas òf ménos Pa bo por dek bo kosnan, por ehempel ora bo ta den negoshi di supermarket, bo sa kuantu por shento ta? No. 35%. 35 40%. Riba bo kost. Riba bo kost. E kost ta nifiká transporte. Si, si, tur kos e dje, tur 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 e komponentenan ke kost. Ora mi a bisa pies di outo 300%. Si, si. Den negoshi di supermarket. 35%. 35%. Awor ki ta pasa? Si bo tin e lokual ku nos ta bisa high cost. High cost pa rebendé e kos akinan, su koriente, su awa, su kiko, su torno, ku ta bini ku e tin ku pone 65, 75%, ok, ta un análisis mester wòrdu hasi den e negoshinan bisa tende bo sa masha bunita pero e no ta factibel, e no ta bay den e pueblo, e no e no por pasa den e Awor pueblo. dikon nos no ta e kompetensia ku ta normal den un un mundu di komersio liber? Pan. Dikon nos no ta e komersio ku ami ta bende mesun 35 mes ami ta bisa ami ta kontento ku binti por siento mi ta bende mas barato ku Gaby pa mi haña mas kliente ku Gaby. Norwin kualke dia nos por saka un Nos ta traha un plachi, nos a pone un plachi pa mi mustra bo kiko pa kuantu aña mi ta kana ke kos aki. Bo mester, mester yega na un inkoopcentrale. Bo no bo no por hasié otro. Pa Boneiru. Pa Boneiru. Anto bo ta bisa gobièrnu, bo ta bisa komersiante No, mes. komersiante mes. Anto nos por, nos, nos por bai dialogá kon e trese tuma lugá, pero na final di la kuenta Ku kada komersiante ta parti, ta doño di e inkoopcentrale. Sí, no. Bo a paga 250 dòler por por ta pa luna òf pa aña Sí. komo kontribushon, bo tin 5%, bo tin 5% di Deskuento. deskuento. E hòmber a paga 10.000 dòler, e tin 10% di deskuento. Pero na benta, bo ta benta, bo tur hende ta benta mesmo kos. Sí. Anto ei einan bo ta I yega. bo ta dominá e preis. Ja. Otro kos, Negoshinan, por ehèmpel, negoshinan ku ta bende equipment, negoshinan ku ta bende hèrbènt, negoshinan ku ta bende samènt, negoshi ku ta e e negoshinan ei. E tipo di negoshinan ei no ta negoshinan ku nan mester traha ekis amount pa luna. Pasobra atrobe nan tin un koriente ku un Ta kome nan. Kome e ta kome nan. Ok? Mi ta mi ta duna mi mi ta menshoná nòmber pero nos tin negoshinan grandi aki den ku ta supla e ku ei ta supla di ocho ora i mainta te nuebe ora di anochi. Ta negoshinan nochi ku ta paga bo 40, 50, 60 mil dòler pa luna na koriente. Bo kompren'é? Ora ke bai rekenen om, des, anto e tipo di negoshinan ei ta e negoshinan ku si e si bo yega na sa kiko e negoshinan ei ta, nan rendement ta i kiko nan ta hasiendo, un kòntròl fásil ha. For di djainana bo por bin wak kiko por hasi den negoshi chikitunan. Pasobra e negoshi grandi ei den riba merkado e mester ta bende mas karu ku e negoshi chikitu. Mester ta bende pasobra su overhead ta hopi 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 mas karu I su kosto ku kosto of doing business. Bo Dus mi ta spera ku loke mi ta trese dilanti aki nan den. Bo ta dunando un par di hint. Si. Si nos bini ku kumpra kosnan konhuntamente. Nos ta kuminsá baha e preis. Bo ta bo ta bai bo Baha e mester bai preis. si. Di dos, kòntròl di preis riba den e manera pa no tin e abusá. Ku hende ku subi preis nos no ta kontra pasobra e tin ku Ya. sobrebibí. Pero pa e pa e bira eksesivo, pa evitá ku ta eksesivo, gobièrnu mester por tin un aparato di kòntròl di ekonomistanan ku ta kalkulá preis. Right. Si. Su su departamento di asuntunan ekonómiko mester funshoná. Sí. Den tur pais e ta asina, ok. Norwin, mi ka para, mi tin uno mas pa bo. Si, dal bai. Ok, mi tin uno mas pa bo. Bo sa nochi atrobe ta un di e kosnan ku na Kòrsou nan a kue ku e tene, trese un kambio drástikamente dje. Mi ta kere tin basta negoshante lo bai tuma mi na malu den e momentunan aki. E asuntu di skibi. E produkto na mai. E benta na man. Den den tur sentido di skibi na mai. Ok? E kos ei, bo sa kiko ta nifiká? E dra e afdracht ku bo mester duna na gobièrnu, semper bo ta hunga bo ta hunga den dje. Bo ta hunga den dje, si. Si bo tin un sistema ku bo por primi e boton i den tres luna tene esaki tabata mi benta, esaki mi mester paga gobièrnu, bo ta eerlijk bezig. Esei ta e kaha, no? E kaha. E kaha, E kaha. E kaha. Bo por E kaha. instalá e kaha. Nos por bisa kiko nos ke. Nos por bisa kiko nos ke. Nos por bai ariba, nos por bin abou. Tin un kos ku no ta korekto den e asuntu di impuesto na aeropuerto, pero esei ta mion kos ku por a tuma lugá. Pero drecha e parti ku e e kuen di hòp ku eseinan, drecha eseinan. Drecha nan anto drecha nan rápido. Pero esei tabata un di e Un di e fuente di sistemanan. entrada super bon. Nochi asuntu di por ehèmpel wegenbelasting. Wegenbelasting. Antes nos ta papia 12 kub o 13 kub. Awor ki nan tur hende ta kore ku truk di 40 kub. Plama nan ta plama e kamindanan fe otro. Pero nos tur a paga mesun prijs. Bo ta cierto cosnan cu pa yuda e parti di gobierno tambe, pasobra e hende ta cobra toch? Cobra. Nan tambe tin cu paga no. Pero e e por zona malo den comunidad, pero manera nos a bisa den pasado político, un bia bo ta dal hende, un bia bo ta dal economia, bo no ta dal un tiki, un tiki, un tiki te ora ke bai, no, un bia bo ta dal tur cos ta bai normalisa. Anto esaki ta e problemanan ku tin ora nos ta papia di plaka di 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 pueblo pa den komunidat den gobièrnu hopi bianan ta kai chikitu pa motibu e ta. Nos ke sinta na prome banki den teater pero nos no ke paga pa drenta nos no ke paga nos paga pa drenta anto e ta bai pa riku pobre no e ta un situashon entonces mi kier mi ta tok ilustra esei pa bo Pa bo sa of pa pueblo sa ku tene e kosnan ei tambe nan ta nan ta primi. Sí. Paso, koyendo tambe awor aki e parti di e minimo loon ku a bai lanti, ta hopi sèn ta bini den sirkulashon atrobe. Korekto, korekto. Ta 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 subi bo ta subi bo ekonomia. Korekto. Segun mi a komprendé pa e zona di sosial uitkering nos ta papia di 50 miyon dòler èkstra drenta den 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 komunidat pa luna di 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 Boneiru. Ja. Ta ta basta sèn ta ta lora. Wak tin tin kos tin kos ku Na na final di e tunnel, nos por e bo ta den un tunnel, na final di e tunnel nos tur, gobierno, pueblo, ciudadano, tur hende, comerciante, tur hende mester por biba facil di dje. Loke cu mi tin hopi problema ta cu e yu esun hoben cu ke sali awor aki, e ke lanta cabes, e ke cuminsa negoshi, E ke yega na un kas, e ke no haci e porta ta será, e ta mal será na e momentonan aki. Dus ta un punto di atencion serio cu mester. Serio, serio. Pa financiamento. Corecto, corecto. E financiamento, hunto cu e financiamento tin un cantidad di por ciento cu e mester paga tur luna. E tin su awa, e tin empleado, e tin kico, e tin todo. Wak, ehempel, paña, negoshi paña. Sa cuanto negoshi paña tin na Boneiru na e momento aki? Cuada huki cu bo haya, Awel mi ta bisa bo ta na na papiamentu ta papia un bon papiamentu nan ta bisa hende ta cambia carson ok a la minuut. Manera jockey. Manera jockey. Si hende ta cambia jockey. Pasobra ta cuantu paña anochi bo por bende riba un dia pa bo saca bo cen anto foral un negoshi bo ta tin negoshi ta paga dies mil dollar pa luna na na huur aki tambe. Huur, si. Pa, un kos tampoco mi por comprende nunca. Un un municipio na Hulanda cu grandura di Bonaire di binticinco, 30 mil hende, ta dos supermercado tin. Aki nos tin 47. 47 supermercado. Ta con nos ta haci? E tur ke gana cen. Ta logico, so no hende haci negoshi. Tur ta den competencia. Tur ta den competencia. Ya. Ami ta puntra mi con nan ta sobrevivi. Ya, ya. Ami, ami ta bolbe bin bek atrobe, mi ta bisa bo, e negoshi grandinan, nan ta sobrevivi pasobra e control no ta ei. No ta ei. No ta ei. Ta p'esei nan ta ei. E overhead ta asina grandi, caminda cu e, e ganashi tambe ta asina grandi, laga bisa, aña pasa mi a gana un miyon, awoki cu situacion a cambia mi ta bay gana 650, ainda mi a gana 650 mil. Bo kompone? Pero esun chikitu ku ora nos ta papia ku fin di aña e no a haña ni sinkuenta mil, kòrda sinkuenta mil den diesdos luna ta kuantu sèn hombre e haña? Ta kuater mil el a haña Pa luna. pa luna pa e por des e ta bai no e no ta e no ta bai e no ta sobrevivi i mi ta bolbe bin bèk atrobe manera mi a kuminsá shownan wak bosnan parti administrashon. Wak e. Wak na trempan bo por sa ku bo negoshi tin derecho di existencia of no, of buska otro koe hasi. No tin ki bruto bisa. Ya, ya. Si, si, bo a komprende. Konseho. Hopi biaha konseho. Ya ultimo tempo, ultimo añanan aki mi ta duna hopi konseho. Ok, tin hende ku mester e konseho, mi ta duna hopi konseho. Tin momento den negoshi chikitonan aki nochi bo tin bai traha. Bo laga bo negoshi sigui move. Lo bo bebe ta. Bai traha pa bo por duna un empuje pa bo negoshi por sobrevivi. Hopi hende ey ta tuma una mal negoshi kiko kiko ta. No, bo tin ku bai traha, bo tin ku move pa bo pone un tiki aserka pa e negoshi bo. Un hende a bisa e trobe un tiki bruto bista si bo tin un negoshi di pastechi di un ehempel anto bo no por paga un trahador sueldo minimo ta nifica e negoshi no tin derecho di existencia of Bo hasi muchu purá di tuma un na trabou. Bo mester a laga bo negoshi krese. Bo mes bende pastechi en bes di trae laga otro bende. Nos a nos a bolbe Negoshi ta nos a duru. bolbe kai riba un punto trobe lo siguiente. Ora mi ta duna konseho. Ora ku bo tin pastechi, bo ta konta e gas ku e stofi ta bei sta halando? Bo ta kontando bo ora ku bo ta hinka den e pastechi? Bo ta pone tur e produktonan ku ta biña seka pa bo sa si bèrdat e Ora bo pastechi bende na dos ta dòler dos dòler kiko ke mas ta kubri gastu si bo tin pa gana Ken ken ta sinta wak e kuné? Sigur mi no. Bo kompone? Hopi hende ta trae pastechi pa trae. Bo kompone? Pero na final di la kuenta e bo. Ei bo ta bende pastechi bei prijs. Bou di prijs. Si, si. Anto ken? Gobierno, institutonan cu por duna e consehonan aki mester por yuda hende. No como di. Nos bay otro tema, salubridad. Bo tabata ta hopi den, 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 tin dos cos den salubridad ey cu nos a mira cu e, e instituto a manera monopolisa salud na Boneiru. Bo tambe tin bo pensamento riba dje. E pregunta un bia mas? Cu e instituto Maria Dal a monopolisa salud aki na Boneiru via natural Hulanda tambe ta coopera. Laboratorio, dokternan di cas, tur botica, ambulance flight, big registratie, yen cos cu aparentemente nos tene un ente. Oye di bo ta na lia. Nochi Gaby un feliz siman. Yu di un comerciante, yu di un empleado cu conoce kico ta nifica trahador y tambe negoshante. Y plus el a sigui instruccion di su tata cu su mama tambe. No e so, pero por bisa tur su famia. Gaby ta Ibis Rose. Si, Ibi, mi ta tende bo. Ami konosé, mi ta gaña bo. E ambo ku bo ta mira sintá ku ta entrevistá awey, mi a yega te dilanti korte. Pero mi ta gaña bo la. Meskos ku e palabra ta ami ta siña, bo ta siña, huntu nos ta bai dilanti. E n ta gusta pa bo bisa, pero el a yuda mi hopi. Mi no ta gaña bo. Pone mi abogado pone e rechter saca mi abogado pafó. Pa via di dje. Papia papia no tene miedu pueblo. Gaby un cos si cu mi ke trece dilanti cu tin comerciantenan aki na Boneiru cu ta abusa. Mi ta comprende cu bo mester gana cen si. Mi a bisa e siman pasá, mi a bisa nan ku mi tambe ta un komersiante, ki mi tabata hasi ta e pero e trahadó a lanta riba. El a lanta riba i di, No, bo no ta hasié ku mi. Komersiantenan grandi ku bo por bisa tin monopolio aki na Boneiru ku ta bende produktonan malu ku a vense. Anto e hendenan aki Ta cumpra nan na cantidad, warda nan, anto na fecha ta pasa nan ta sigui bende nan cu pueblo, daña salud di hende aki na Bonaire cu tin hopi hende ta muri. Mi kier a tene un comentario di bo y mi ke pa un comerciante yama bisa tambe pasobra ta masha hopi hende ta reclama. Masha telefòn mi ta haña pa mi papia esaki i mi ta yama e nenan ku ta yama tambe ku ta reklamá. Mi ta yama nan danki ku nan ta yama ami ta papia pasobra ami tambe ta un komersiante. Gaby mi ke pa bo bisa mi e tipo di hendenan aki ku ta bende produkto ku pueblo a kos dañá kiko mester hasi ku nan? Masha danki. Ya. Nos ta bai riba e salú mesora. Si tambe ta un parti ku gobièrnu tin den su. Pero pero nochi bo sa mi ta mi ta reta mi ta reta kualke komersiante Riba e kosnan ku mi a papia awe mainta, mi ta reta kualke komersiante splika mi ku e ta otro. Bo komprende? E lokual ku mi ta bisa nan, wak, di famia, di di ruman, di kos, mi ta bisa anochi mi tin hopi problema ku ora un un doño di trabou ta kastigá empleado. Bo sa kiko mi ke men ku e ta papia di negoshantenan grandi. Mi ta bolbe bin bek atrobe. Negoshantenan grandi, e hende awaseru ta kai, no por traha, e no ta paga e hendenan anochi. Ya, temporada di overtime, ora yega temporada di vakansi, e hende ta baha, nan no tin un sènt den nan saku pa nan bai nan pais bek. Ok, e kos ta pasa hopi ku e haitianonan aki. Anto e lokual ku Ibi ta trese dilanti nan definitivamente wake up. Gobierno lanta y controla haci lokual ku mester haci. Si no e ta bai completamente Pone hendenan traha riba un tres cuatro verdieping sin un stengel. Aguanta meskon ku makako e riba nan sin ta mara. Ok tap e homber cay el a muri nada no ta bien afo hopi cos nochi cu nos ta bolbe bin bek nos ta puntra hey ta asina aki nos tin cu sigui ya no bo tin rason mi ta dici cu gobierno mester cuminsa pasobra e gobierno e comunidad ta crece E problemanan ta bira mas grandi, pero nan ta bira mas compleho tambe, no? Nan bira mas complicado. Dus bo tin cu for, fortifica bo aparato pa e por enfrenta e situacionnan nobo. Oyente, bo ta na lia. Sí, bon tardi. E ke ta, bo ta skucha mi ta masha kontiku i ta bon ku un negosiante ta papia. Un koko e hendenan di gobièrnu, e ámtenan, e hendenan ku ta sinta den gobièrnu ku ta ku ta kobra sèn filo no ta hasi nada. Un kos mi ta pidi nan pa Soluciona e problema aki, pone tur comerciante hunto laga nan papia cu e hendenan ahi bisa nan kico ta nan dolor, splica nan kico ta anto a nan ta yuda gobierno pa traha e ley cu e reglanan. Pasobra gobierno ta traha ley sin sa nada di comerciante. Ambtenaar ta sinti den cu titulo academico aki cu tur e cos pero nan no sa con pa haci negoshi. Tuma mi conseho. Pone un reunion ku tur komersiante, papia ku nan, bisa kiko ta nan gastu, ku nan asuntunan, anto laga nan splika e ámtenar kiko ta nan doló, anto ainan por yega na un balansa ku tur dos ta sali riba un nivel igual pa e pueblo tambe ku tin ku kumpra por haña alivio. Ta asina nan tin ku hasi. Anto e asuntu di paga paga hendenan ku ta traha Menos sèn ku gobièrnu a stipulá e ta eksistí te ainda, anto tin hendenan ku tin negoshi ta paga e hendenan te dia dies ora luna kaba. Nos tin un sistema di biba, nos tin lei, nos tin outoridat, nos tin skol, pero e hendenan sintá den gobièrnu nan no ke hasi nada, esei ta e problema. Nan ta laga hende di afó bin hasi lokual ku nan ta ke riba Boneiru, en bes kaminda nos tin instituto, nos tin regla, nos tin tur tur tipo di aparato. Pero ta di lamentá ku e hendenan ku ku ta yama nan mes boneriano ku ta sintá ei den komo ámtenar, nan no ta tuma akshon pa pone òrdu riba e teritorio di Boneiru aki. Pasobra ku nesesario. Ok. Dale, un komentario di dje. Danki, Baba. Bini bèk riba e parti di salú. Dus e monopolio, bo ta tin poko problema kuné? No tin problema, mi tin hopi problema. Ok. No tin ki problema. Anto, bo a puntra mi awor si nos por papia un tiki riba e tópiko ei? Sí. Pakiko no? Nochi nos hospital a bai dilanti. Sí. Ok, nos hospital a bai dilanti. Nos sistema di medicina a bai dilanti. Ok, pero nos ta haña nos den momentonan aki cu un situacion cu ta completamente for di balance. Ok, um, poco tempo mi a splica Mi bo. tene e yamada aki despues mi ta tene sera pa bo papi. Oyente bo ta na liña. Hallo, bon tardi nochi, bon tardi Bon Gaby. tardi, sis. Gaby, echt zuiver Gaby ta ta awe ta duna informacion na e pueblo aki. Anto mi ta spera cu poco poco nan tambe ta siña lanta ariba, anto realisa nan mes ta ki abuso tin cu a prijs riba e lugar aki. Anto lo ta bon tambe pa nochi tambe invita Camara di Comercio pa nan tambe bin, pasobra awendia nan tin un academy cu ta yuda e startende ondernemersnan pa lanta nan negoshi. Anto lo ta bon pa nan tambe bin duna splicacion ki ayudo tin pa esunnan cu ya caba ta maneha un negoshi y mester di ayudo manera Gaby ta bisa cu hopi di nan no tin un bon accountant. Un bon accountant no ta esencial, esencial! Mi por duna un voorbeeld, den nos caso, Bo ta bay haci inversion, bo ta kere mane mm bo ta kere den un marge van ok, bo ta safe. E accountant ta advisero bisa bo, no, bo tin ruimte pa bo bay mas grandi. Asina bo ta saca mas beneficio, bo ta baha bo gastonan o dor cu bo a inverti mas e ora ey. Pero, mi ta comprende cu tin hopi cu no tin e moda ey pa paga un bon accountant pa por adviser nan bon. Anto eynan por ta Camara di Comercio por hunga un wega grandi ya cu nan a subi bijdrage caba bon alto. Dus ami ta haña cu nan tambe mester contribui na esnan cu no tin e adviseurnan bon pa yuda nan baha nan gastunan of maneha nan gastunan. Masha danki. Danki Elisada. Hopi hopi danki. Hopi danki. Hopi danki. Si. Nan nos cu si e minister a resolve esun di ziekenhuis. Hopi problema. Nos tin a bai dilanti medicina, cuido a bai dilanti segun bo ta splicando, pero. Nos ta sinta cu un problema. Poco di mi a manda, nos mi a manda un app pa bo. Sí, mi a mira. Mi a cuminsa splica bo na unda nos tin un problema. Uno nochi, for di tempo cu a cuminsa cu e sacamento di e dokternan antiyano for di den sistema. Ok, kiko ta pasa? Bo ta pakiko ta saka nan paso nan no ta registra bou di big. Ya, pero e situacion a bai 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 bai, awor aki nos tin un hospital, mi por mi ta mi ta mi ta mi ta tribi di bisa e ta 80% hulandes, 20% local. Ok, pasobra e local no por yega, zogenaamd. E Portugal no tin e educacion pa yega na e bek. Cu dokternan el a pasa. Despues dje einanan e situacion a sigui den e mesun direccion, nos a mira el a bira riba e asunto di botica. Esun di botica di playa, nos sa cu a yega un caminda cu e doñonan kier a give up. A bia problema cu e botica di Sabana. A tra ultraha nan a ultraha e hendenan aki. pa un dado momento te ku nan a yega na rechter ku nan a gana e kaso. Ku hues a bisa no, boso no por kore ku hendenan aki, nan tin tur nan loke nan tin mester pa nan por hasié. Pero e situashon a keda dòchi ku nan a keda improvisá riba e asuntu di remedi. Ey, great! E koi a bai dilanti. Ok? E ta un sistema, el a bai dilanti. Bo sa ku ku bo sita, ku bo ta. Pero mi ta bolbe bin bek atrobe unda a keda pa un hende di aki ku por hasi botika. Simplemente bo mester tin un dokter ku ta ku ta para responsabel pa e kos akinan, pero e e kalidat e kantidat bo por hañ'é dòchi, bo por hañ'é den merkado, pero nos no ta nos no ta duna aporte na ne. Ok, dus esei a sigui bai. Despues nos a sigui riba e asunto di spesialismo. Kada dos luna, tres luna tin un hende akinan, e ta bin, e ta bai, e ta bin, e ta bai. Bèrdat tabatin hopi kaso kaminda e hende ta puntra otro, Negi kiko bo bin hasi si kami disiendo supuestamente e persona i su su datosnan mester ta den sistema. Korekto. Tambe a bai i te ainda e kos ei ta kana robes pasobra e konfiansa ku e e pashènt tin ku su dòkter Ok, e no tei, e no tei, e ta cana yega, e ta haña Maria, bia pasá ta tin Pedro, otro maña tin Juancho, awor nan ta bisa no ta asina. E por bou op di un relatie. No, e e cos, e e dokter no por studia e caso den hende aki. E parti humano bai afor, el a bira comercial so. El a bira comercial. Nos a sigui bai, nos a sigui bai. Un dado momento ta tin e. Orkan Katrina, Katrina si, Katrina. Hulanda bisa tene riesgonan di asunto di zuurstof, ke esakinan ta birando un problema. E mihon hospital tin su mihon, su mesun planta. Ok. Loke mi ta bisa awe ta kosnan verediko. Kosnan ku ken ku ke por reta mi riba e topiko. Luego ki ku hospital tin su mes propio E mes tin su propio produkto di zuurstof. Ya. Kon e kos aki a bai? Enton e min ta aki den nan pa bai konta, pero kon el a bai? Gaby tin un planta di zuurstof na Hulanda, so tambe ta agensia di zuurstof pa Lenda Kòrsou. Bo por hasi un fabor bai Hulanda wak e kokinana weta si bo por pone e sistema aki na Boneiru ku kos. Ma bula bai Hulanda ma hasi e parti aki. Na final di la kuenta nochi, na final di la kuenta ora mi a yega Hulanda ku mi a puntra meneer tende kon e kos aki na unda tin un planta ku mi por bai wak na Hulanda pa atende ku ne kos aki e gai di ku mi no si bo ke wak un planta bo tin bai Afrika. Asina ei bo tin bai Afrika. Ma bai via un kaminda ku mi sa ku e kaminda aki, e kaminda aki mi ta mi ta sali fo'i dje. Mi a bai via Lenda Kòrsou ku ta pone un planta ku tur kos. Tende mi a tende ku tende un debe ser entrega zuurstof mas. No, mi ta kla, nan a pone planta. E kos aki ta sigui krese. Awor nos a kai den asuntu di avion aki. E problema di Sarpa ku kiko, ku torno, ku bolbe. Sí, Sarpa ta duna mion servisio, mi ta sigur ku nan ta duna un mion servisio di loke nos ta tin. Di komo no ta kòrda riba e piloto, e kopilotonan, bisa ka Sarpa tene, bo por drenta negoshi kami akinan, pero laga mi pilotonan tambe yuda komo kopiloto. Nochi, Sarpa tin agensia na Boneiru? No. Sarpa ta paga impuesto na Boneiru? No. Ok? Awor, mi ta bisa si e kos aki ta drai den e konstelashon Kòrsou, Boneiru, ku ku e por drai un tiki, ok, ta enteramente otro kos. Pero den wor aki nan, ora nos ta papia ku un un empleado fin di luna, el a manda shen, doshen dòler pa su pa su su señora, famia, na e ta sakando divisa. Bo sa kiko kiko ta saka divisa? Ta e loke nos ta den dje na e momentonan aki. Ok, tur hende ta ketu, tur hende tin ku keda ketu pasobra e sèn ta di Hulanda e ta bini, tur hende, yu hende no ta bisando nada, pero atrobe wake up. Nos ta birando un den un situashon, nos ta drentando den un situashon ku nan ku mi ta bisa, nos no ta no ta bon mester di e bek. Nos no ta bon, pero si por saka e hende djaki mand'é Colombia si. Colombia si ta bon. Colombia tin bek en tin nada. Pero Colombia si ta bon. Pero e dòkternan ku ta drai rondó di nos aki no por drai. Es mas, esun ku ta kompañá e pashènt subi avion mester tin beg, te ora e bala mester yi, ora e bala mester ta pas'é mas ni un ku no tin beg bin bek. Sí. Dus, Tin kos ku no ta klòp. Norwin, tin un kos ku no ta klòp. Anto, yun hende, nan ta hospital, hospital, hospital. Mi ta kere nos ta laga e echo di duna Hulanda e maneho di e tin kos ei muchu sin. Bisa ki nos mes ke. Korekto. Enton e ta e ta bis'é pa nos. I awor a nan ken nos tin ku tuma na malu? Nos mes. Ta nos mes. Nos mes. I pero nos no ta lat. Nan nan nos por disidí pasobra nos ta keda ku derecho di outodeterminashon bisa Hulanda nos ke ta sintá den e driver seat. Abo ta yuda nos pero e driver seat si ta nos ta disidí unda nos ta bai. Un dòkter di kas ta manda un hende hospital pasobra e ta sinti e ta liro ariba su laboratorio ta mira e hende ki tin un problema e hende ta bai di hospital nan ta manda e hende kas bek e ta bai di dos bia nan ta manda e kas bek e di tres bia nan ta tende ku e hende na Colombia. Bira mas malu. E hende bira mas malu. I tin bia bo tende Colombia ta bisa bo a Dus ami bo a manda mi no ke habri duru riba asuntu No mi sa hospital mi sa. pero mi ke bolbe bisa bo atrobe realidad ta Ku tin kos a bai dilanti, pero tin kos ku nos tin ku sagudí eigenlijk, puntra nos mes ku, ey, ta esaki nos ke? Ke de la, ke de laatste ke nos ta sera e programa awe, no pa pa largu, nos lo trese Gaby bek, algun tempu pasa di loke el a el a bisa awe, verwerke, nos ta trese bek kisas ku mas hende den e mundu komersial e tambe pa siña duna nos kon nan ta mira e desaroyo sosial. Gaby, un miyon di danki, tur kos bon. Y oyentenan te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.